Dan Economic Watch, nou vwar to lenflasyon Sesel pour sa dernyen 12 mwan. Labank Santral i fer son prediksyon lo lenflasyon mondyal. Plizyer minister, departman e lazans i ganny larzan siplemanter pour fini zot bann proze pour lannen 2022. E Biro Lenvestisman Sesel i dir i annan loportinite Sesel malgre bann lensertitid dan lemonn. To lenflasyon mwayenn Sesel pour sa dernyen 12 mwan i pli ba ki pandan menm peryod an 2021. Ziska Out 2022, lenflasyon mwayenn ki'n anrezistre i 4.78%, alor ki pandan menm peryod an 2021, sa ti 7.5%. Dan en term senp, lenflasyon i letan pri bann servis e danre ki ganny konsonmen i monte. Dapre bilten Statistics ki'n sorti pour mwan Septanm, ki montre bann lendikasyon an sa ki konsern konsonmasyon e pri, lenflasyon Sesel ziska Out 2022 ti 4.78%, pli ba ki mwayenn ki lannen pase, savedir Out 2021. Pour sa peryod ziska Out 2021, to lenflasyon ti 7.5%. Pour mezir sanzman dan pri, Biro Statistics Nasyonal i travay avek sa ki zot apel en pannyen bann danre e komodite, keksoz ki ganny konsonmen e servis ofer dan pei. Dan sa pannyen, i annan trwa kategori prodwi. I annan dabor prodwi pwason, bann prodwi alimanter, sa ki nou manze, e bann prodwi non alimanter, sa ki nou pa manze, me toudmenm nou konsonmen, parey servis. Picture one, en pannyen ki annan goods and services, parey nou annan nou pwason, nou group pwason, nou annan en group ki apel other food. So, dan sa group, i annan bann keksoz parey pasta, cereals, milk, oils, fruits and vegetables. Apre, nou annan nou porsyon non-food. So, ladan nou annan bann lezot servis parey transpor, ledikasyon, lasante, nou annan non-alcoholic beverages ladan. Apre sa, dan sa basket, tou sa bann komodite i ganny allocated en weight. Nou apel li en weight. So, sa weight i ganny determinen par en lot survey ki biro i fer, i apel Household Budget Survey, i ganny fer tou le 5 an. Okay? So, from sa Household Budget Survey, i mezir expenditure patterns of households. Prezan, sa survey, nou servi sa survey pour donn sa bann komodite en weight. Par egzanp, how much people are spending according to each of the commodities. Si, for example, lakour i depans plis lo elektrisite, delo, nou donn sa en bigger weight. Akoz it's the amount ki sa lakour pe depans lo la over the overall expenditure of the household. Okay? So, ler nou gete dan nou basket, i reprezant around, non-food represents 85% of the weight dan nou basket. E sa i en kantite. Food i represent zis 15%, apre nou annan sa pti bout porsyon pour pwason i represent 1%. Ok? So, ler nou dir lenflasyon in mont 4.8%, nou war pour dir lenflasyon i still pe monte. Selman i pe mont at a slow rate compared to last August 2021 ki ti 7.5%. But is it representative of the current situation? I reprezant sitiasyon aktyel? Ki pe arive pei. Pour dir i pe mont dousman. Parey ler nou pe koz de representative, first of all, nou ti reviz nou basket 2021. Ok, ler mon dir reviz nou basket, nou ti add bann commodities ki nou ti war pour dir dimoun were spending a lot on. For example, ti annan bann commodities parey hybrid cars. Nou konnen pour dir now people were more health conscious, we included non-dairy products ladan. Ti annan bann non-alcoholic beers and wines. So, nou bezwen, pour nou konnen si representative, nou bezwen konpran nou basket. Par egzanp, ler mon'n koz lo sa bann weighting, nou'n war pour dir 85% of our basket is non-food. OK? E tou bann komodite ki ou depans bokou lo la, parey elektrisite, delo, rent, transpor, kominikasyon. And ler ou pe get en lakour, en lakour ou war pour dir i depans en kantite lo sa bann servis. OK, ou depans, ou spend a lot of money lo sa bann servis, even though vre, manze pe monte dan laboutik, selman ler ou konpar ou spending, ou spend plis lo sa bann servis ki you would spend on food. Par egzanp, dan kategori bann komodite ki pa manze, an 2022, ti annan en logmantasyon 3.14%, alors ki an 2021, sa ti 9.75%. Pri delo, lakaz e elektrisite ti monte par 14.43% an 2021, alors ki sa lannen 2022, i zis 13.47%. E transpor ti mont par 6.11% an 2022 e lannen pase 15.4%. Me ki sa i vedir pour en konsomater senp? Letan lenflasyon i monte, i vedir sa ki ou aste i vin pli ser. Zisteman, letan nou dir to mwayenn lenflasyon pour lannen 2022, i vedir ki pandan sa peryod keksoz in monte par 4.78%. Pour lannen 2021, sa ki nou ti konsonmen ti mont par 7.5%. Kwa ki'n fer li desann? Parey ler nou pe get en pe factors ki nou krwar this could have caused it to go down. Parey ler mon pe koz nou bann weighting dan nou basket. Nou war pour dir kanmenm sa bann, lenflasyon pe monte, the important big weighted commodities dan sa basket, nou war it's also pe mont at a slower rate. So sa i drive sa lenflasyon pour also mont at a slower rate. Mon pe assume parey keksoz ki really has an impact lo lenflasyon, parey nou get fuel. OK, I'm assuming pour dir fuel here is, i ganny aste in bulk, parski i ganny stored. So sa pri will not shoot up tou le mwan oubyen tou le zan. Presizeman, akoz i annan sa stabilite. Wi, sa stabilite. I pa pou shoot up on the pump parey lezot pei. Akoz nou servi nou consignment apre for a period of, I don't know, 3 to 6 months. Apre, then nou reaste lot consignment ki fer sa pri monte apre. Apre, I'm thinking maybe also exchange rate as well. Dan laboutik as well, mon assume ki ler bann marsan i import zot bann commodities, it's imported in bulk. So sa shock doesn't happen all the time. It only happens ler ou bezwen probably aste a new consignment. Prezan, as well, i annan bann certain policies ki gouvernman in met an plas, whereby zot, bann laboutik i bezwen price their commodities at a certain ceiling, bann basic commodities. So sa i also bann pti keksoz ki ede pour nou absorb sa bann shocks on prices. Lo son kote, Labank Santral Sesel in dir ki lenflasyon dan lemonn pou kontinyelman reste eleve pandan lannen 2023, avek posibilite plis logmantasyon dan pri komodite e servis. Sa ki preokip lemonn an se moman, se pri komodite e lenflasyon zeneral, e sa i touzour reste eleve. Pour prozeksyon ki'n ganny fer pour Septanm 2022, e sa i reprezante par laliny ble lo nou chart, toulede, sirtou Lanmerik avek Lerop, prozeksyon i montre pour dir lenflasyon pou reste eleve pour sa bann ka ki pe vini, e petet en pti rediksyon dan logmantasyon dan pri 2023, e sa si pa ariv okenn levennman mazer ki kapab anmenn bann eleman negatif. So, pour le moman, se prediksyon i montre nou pour dir lenflasyon enternasyonal i pou reste o, e sa i vedir pour nou, Sesel, se ki nou pou enport sa lenflasyon o. Akoz sa lenflasyon i reste o? Akoz i ankor annan bann debalansman, anvi COVID-19, akoz COVID, parey zot konnen, sak fwa i annan en logmantasyon dan serten pei, i tant pou annan bann restriksyon lo mouvman, e sirtou dan Lasin, kot zot in pran en pozisyon zero tolerans e zot tant pou ferm bann aktivite ekonomik. Pri manze e pri karbiran i reste eleve, e sirtou pri karbiran akoz kontinyasyon lager an Ukraine. E bann lezot presyon ki sa lager i anmennen lo lezot pri komodite e osi manze ki ganny tape dan sa prosesis. Si nou al en pti pe pli an detay, sa de konponan mazer, lenerzi avek manze, sa i pou reste tre eleve e lensertitid i la, i kontinyelman la. Pri petrol, li, bann detrwa bann lenfliyans, se ki bann pei ki prodwi sa komodite, zot pa ankor deside pou ogmant plis prodiksyon pou met lo marse, e avek demann pou sa komodite ki pe kontinyelman ogmante akoz krwasans ekonomik mondyal ti'n repran son lekor avek COVID-19 ki ti'n redwir, sa i met presyon lo pri. Me osi i annan sa moderasyon ki montre dan pri petrol lannen prosenn, se akoz bann presyon ki annan dan lemonn ozordi, avek bann labank santral ki pe ogmant to lentere pou ser polisi moneter, i annan prediksyon ki kapab anmenn en krwasans ki redwir e kapab annan resesyon dan detrwa parti lemonn, e sa i kapab anmenn en rediksyon dan demann pou karbiran. Plizyer minister, departman e lazans in ganny bidze siplemanter pou fini zot bann proze ki zot ti'n prozekte pou 2022 avan ki Minister Finans i prezant son bidze 2023 byento. Anba saler, en sonm 1.26 milyon roupi ki relye avek sipor adisyonnel pour servis lentelizans e osi en transfer sorti kot Komisyon Komers Zis pour al Zidisyer baze lo nouvo fonksyon FTC. Departman Ladefans ki li in ganny en sonm 5 milyon roupi pour kouver defisit dan depans elektrisite e karbiran. Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi in ganny en sonm 9.3 milyon roupi pour aste e met an plas en e-ID platform ki pou ede osi dan prodiksyon e-passport. Departman Lapolis in ganny 10.5 milyon roupi an plis pour resours adisyonnel pour sekirite pei. 73.1 milyon roupi in al pour Departman Lagrikiltir pour kouver depans bann sibvansyon pour bann fermye. Komisyon Anti-Koripsyon in ganny en sonm 63 milyon roupi pour bann resours adisyonnel. Lazans Transpor lo Later li in ganny 4.2 milyon roupi pour plis resours pour mentenir son bann lenfrastriktir. Dan sa sonm ki Lasante in gannyen, en porsyon pou al pour aste en nouvo MRI, tretman dyaliz, servis sekirite, reparasyon lo lenfrastriktir, lekipman prevansyon kont dife e peyman bil elektrisite parmi lezot. Biro Mer Lavil in ganny anviron 3.99 milyon roupi pour organiz eleksyon. Dan proze kapital, en sonm 48.6 milyon roupi in ganny aprouve konman bidze adisyonnel e en sonm 736.7 milyon roupi konman rediksyon bidzeter, etandone ki i annan bann proze ki pa'n ganny konplete sa lannen. En sonm 123.75 milyon roupi in ganny aprouve pour sibvansyonn bann antrepriz piblik e det Air Seychelles ki tonm ladan. SPTC osi in ganny kouver ki plizoumwen pour son loperasyon. Sa bidze siplemanter i osi vwar peyman ki Sesel i bezwen fer avek bann lorganizasyon enternasyonal ki i manm. Anba sa ki'n ganny apele konman net lending, en sonm 56.7 milyon roupi in ganny aprouve, sirtou pour bann proze PUC. Ver lafen Zen 2022, det gouvernman ti 17.2 bilyon roupi, ouswa 61.9% son prodwi domestik brit, GDP. Ver lafen 2021, det pei ti 18.9 bilyon roupi, oubyen 76.9% GDP. Reviz siplemanter sa lannen, from Appropriation Bill ki nou ti'n aprouve, gouvernman pa pe demann en larzan an plis. per se in terms of sa appropriation bill ki ti ganny aprouve pour 2022. Okontrer, nou pe koup depans par apepre 414 milyon roupi. Me par kont, letan ou pou get li dan bann diferan laliny ki ganny appropriate, nou'n demann en siplemanter of 472.8 milyon roupi, e nou annan en koupir ladan of 887 milyon roupi. So, letan ou pou get li dan son totalite, sa koupir i plis ki sa larzan adisyonnel ki nou pe demande, me nou bezwen demann sa adisyonnel akoz i ganny appropriation head i diferan pour sakenn. So, letan Lasanble i aprouve, i aprouv appropriation bill, e sak antite i ganny son appropriation head. So, letan ou pe fer okenn sanzman dan en appropriation head, ou bezwen demann en sonm adisyonnel pour sa head apropriye. So, this is where prezan, sa, letan ou pou get li dan son total, nou annan en koupir rather than en total supplementary. Me selman letan ou pou get dan sa larzan 472.8 milyon roupi ki nou pe demande konman siplemanter, son pli gro sonm petet i dan bann goods and services. Now, be la, ziska lannen, ki bann endikater pe montre? Letan nou ti fer nou mid-year review, nou ti prozekte nou pou fini lannen avek en primary deficit of 0.9%. Me avek review ki nou fek konplete avek Fon Monneter Enternasyonal, nou annan en future adjustment dan nou bann target ki nou pe ekspekte fini lannen avek en deficit 1.1% of GDP, e sa i prensipalman akoz reveni in desann. So nou performans i anliny avek nou target osi ki nou ti'n agree ek IMF. Pour sa 0.9 avan ti still, ti pli favorab ki nou ti'n agree ek IMF, akoz ti deza annan 1.1, me letan nou fer nou reassessment la, nou war ki nou ekspekte fini avek negative deficit 1.1. Biro Lenvestisman Sesel, SIB, in dir malgre lensertitid dan klima lenvestisman mondyal, Sesel i prezant en loportinite inik pour sa ki annan lide e savwafer. I annan loportinite pour envestiser lokal antre dan biznes Sesel, pa zis dan bann domenn tradisyonnel parey tourizm e lapes, me osi dan bann lezot sekter parey lekonomi ble, konstriksyon, nimerizasyon fason fer keksoz, e avek en zenn popilasyon ki entelizan e ki annan savwafer, platform i deza la pour fer sa perse. Se sa konsta ki Biro Lenvestisman Sesel, SIB, ti fer dan en rankont avek Economic Watch. SIB i dir malgre bann defi ekonomik lokal e ayer e bann lobstak inisyal, i annan potansyel pour fer sa perse konmela, pour kree sa platform e sa baz ki evantyelman ava epanouir. Nou rapel, gouvernman pe met lanfaz lo bann antreprener pour plis diversifikasyon. An dot mo, antre e ede transform lekonomi pei avek bann lide inovater ki pa zis depann de bann sekter ki nou konnen. Lagrikiltir, par egzanp, i en domenn avek bokou potansyel. Pa zis plante e sonny zannimo, me fason ki sa prodwi i ganny travay avek, kot en lot valer i ganny mete. Transformasyon agroalimanter, par egzanp, lapes i en lot sekter. Bokou konmela i koz lo lekonomi ble, en term an vog, malgre nou annan tandans krwar ki i pa sible e eparpiye partou e sakenn i annan son lenterpretasyon. Sa i zis de legzanp, i annan lezot ankor, me nanryen pa pou arive si napa sipor. E gouvernman, konman katalis, se sa son rol. Letan nou dir sipor, se finansman, lozistik e ouver laport pour fer li pli fasil antre dan biznes. Akoz bokou grensman i vin avek bann lanpayaz ki fitir antreprener i fer fas avek. Nou'n envestir en kantite dan laspe tourizm. Se akoz nou pei ti primordyalman tourizm e lapes, nou'n envestir en kantite ladan. Me nou'n ariv en pwen avek, apre COVID e dan sa 3 an, 2 an edmi ki nou'n konbat COVID, i annan en demann prezan pour nou reget en pe nou landscape la, envestisman, ki nou pa kontinyelman envesti dan menm landrwa, ki nou diversifye en pe nou lekonomi pour nou vin pli rezilyan. E i annan bann sekter ki prezan nou, SIB avek mon minister, nou pe emphasize ki nou Seselwa, E menm si i annan etranze ki anvi vin envesti, envesti ladan pour nou devlop nou lekonomi. Akoz nou lekonomi, a se moman, i annan de gro resours ki pe ganny devlope, me selman nou annan bann lezot laspe ki nou bezwen devlope. Nou bezwen, par egzanp, mon krwar ti ganny dir dan budget speech par Minis Finans ki lo nivo digitalization, nou bezwen move nou pei akoz lemonn pe bouze ladan. So nou osi nou bezwen fer sir ki nou lenfrastriktir, nou bann teknolozi pe osi avanse avek sa ki pe arive dan lemonn pour nou kapab osi benefisye lo sa ki pe pase globalman. E osi nou konnen pour dir nou annan en zenn popilasyon ki vreman edike. That is a big resource that we are not actually very much using at the moment, ki nou bezwen servi sa resours. E nou bezwen kontinyelman kit sa nivo ledikasyon ki nou pep i annan, me osi get bann landrwa kot nou kapab skill nou bann dimoun, pa selman lo teori, pa selman lo akademik, me skill pour nou antre dan bann sekter ki nou pa pe war ki annan bokou Seselwa ladan. Lenvestisman e antre dan biznes konman antreprener i enplik pran risk, gro risk, akoz si pert i arive, sa osi i gro. Me sikse i osi gran e gro letan i arive. Sekter prive i definitivman sa veikil pour kree sa lespri lantreprenarya. Me sekter prive li osi i annan son kapris. I pou tate, i pou sonde e i pou rod meyer fason fer li. I pa pou antre dan bann nouvo sekter si li menm i vwar lavenir sa sekter konman sonm. Konman en pti popilasyon, nou pa pou toultan annan tou sa mendev lokal pour fer tou sa ki nou anvi. Napa nanryen ki parfe. So, i annan polisi ki gouvernman pou get ladan, Minister Lanplwa avek Imigrasyon, sa i zot domenn, pour appraise sa resours imen ki nou annan dan pei e vwar ki bor ki annan itilite pour nou anmenn resours imen etranze pour ed nou devlop sa lekonomi, right? Me nou konnen selman ki i napa mankman loportinite pour Seselwa antre ladan. Wi, nou landscape lekonomi i dan en faz ki dimoun pou dir i en pti pe difisil pour antre dan biznes, i en pti pe difisil pour be en antreprener. Be nou, se sa ki nou pe fer isi kot SIB e kot sa Minister Entrepreneurship e Lenvestisman. Nou pe sey deblok sa bann blokaz pour fer sir ki dimoun i ganny sa bann fasilite pour antre dan biznes. E sa i en keksoz ki nou tenir a ker. E i en keksoz ki nou fer toulezour dan nou travay, pour nou esey ed ouver sa bann loportinite ki egziste pour dimoun. I annan bokou risk avek lezot sekter. Ou santi ki, an zeneral, popilasyon, nou popilasyon, i pare pour pran risk, zot santi zot konfortab pour antre dan sa bann keksoz nouvo ki zot pe vin avek? Mon krwar wi, sirtou bann zenn, akoz i annan en kantite zenn ki'n vin kot nou avek bann lide inovativ. Me selman zot napa sa lankadreman anler pour ed zot avanse dan zot lide. E risk osi, dan tou biznes ki ou pe antre ladan, i annan son eleman risk, en. E lavi menm i en risk parfwa. So, i depan how risk averse ou ete or how risk taker you are. E si ou krwar dan sa ki ou, dan ou lide ki ou anvi antre ladan, dan ou proze ki ou anvi devlope. Si ou annan sa konviksyon ki annan sa, ou annan sa abilite pour fer li deza, ou konman sa envestiser, ou sa antreprener, ou sa businessman. Me osi, sanmenm sa ki nou ed dimoun ler zot vini pour get en pti pe. Ler ou pe fer ou business plan la, assess tou keksoz. Pran tou keksoz an konsiderasyon. E nou, nou pou la pour nou point to you, la nou krwar i annan loportinite, la nou krwar ou pou rankontre sa serten blokaz. Eski nou annan, ou annan, ou mazin about that, e ki mannyer nou pou fer pour nou counter sa lide, sa blokaz. Nou akonpanny sa bann dimoun dan sa demars. E osi, nou bezwen et onnet, kot nou war li pa posib, nou pou dir ou. Diversifikasyon e modernizasyon lekonomi pou selman kapab demare si i annan sa partenarya prive e piblik. Nou, nou la pour montre sa bann loportinite e akonpanny nou dimoun ziska ki ganny sa konfidans, ziska ki ganny, oh wi, la, ou konnen, nou sir ki nou kapab fer li. E sanmenm, i annan kantite proze ki dir etranze i vin avek kot nou. E wi, i inovativ, ou konnen, akoz zot ganny a zot laporte, e bon pour loportinite lo nivo linovasyon, teknolozi, partou dan lemonn i egziste sa. E i annan serten pei ki pli avanse ki nou lo sa bann nivo. Mon kapab dir nou en pti pe ankor dan lanfans, OK? E ler zot pou vin avek sa bann gro lide, zot vin kot ou avek, be nou, nou dir, be, oli nou bann dimoun ki pe mazinen, ki pe mazin dan sa nivo. E la nou osi bezwen fer en legzersis edikasyon e sensitization avek nou bann Seselwa. Donk, de envestiser, en etranze, en lokal, i vin avek preski menm lide, menm proze, zot pou favoriz sa enn lokal. Be nou bezwen pous nou dimoun lokal. Si nou, nou pa pous nou Seselwa, lekel ki pou pouse pour nou? Pa Langleter, pa Laswis, pa Zapon, pa Moris, pa kote nou, Kenya, wi, i annan serten lenstans ki annan Seselwa ki'n al aletranze, ki'n fer, ki'n devlop zot bann lide, ki'n build zot biznes, ki very good. Kudos to them. Me selman nou dimoun lokal, nou la pour siport zot, nou. Lo en lesel bokou pli larz, petet klima lekonomi mondyal a ler aktyel pa favoriz sa bann lavantir. I annan lensertitid, bokou lensertitid. Me ki mannyer SIB i santi pour bann ki annan sa potansyel? Eski lafreyer akoz lensertitid i ankor en fakter primordyal? Akoz kwa sa lafreyer i ankor la? Well, sa lafreyer i zisteman akoz nou pa konn, nou napa, nou pa'n ekspoz nou lekor, nou pa'n ekspoz nou lekor avek bann keksoz ki pour ed nou dir, be, i pa fasil, me nou kapab fer li. Nou toultan pe krwar ki, mon krwar nou ankor retisan lo taking risk konman en nasyon. E nou toultan, sa i en defayans osi, lot defayans se ki nou annan en persepsyon ki gouvernman has a purse string ki plen, ki pou fer tou keksoz. Nou napa. Gouvernman i servi larzan ki i ranmase dan lekonomi pour li ed lekonomi devlope. OK? Gouvernman i met aporte bann striktir gouvernmantal, bann servis gouvernman ki ganny largely subsidized akoz i pe pey en saler sa bann travayer ki pe travay, i met alaporte resours later, resours lanmer, me i napa larzan pour fer bann lenvestisman konsiderab. Gouvernman i plito la pour antre dan bann enstans ki, mon kapab dir ekonomikman, dizon, i pa pou fer sans pour private sector antre ladan. Ou konpran? La, gouvernman i a step in, i a donn sa sipor, me i a donn sa garanti si ou le. Me otreman, si private sector is well able pour antre dan en domenn pour grandi nou lekonomi, nou devret les zot fer li, e nou devret ankouraz zot fer li.